баспанасы, тым мазалау асқанасы. Менің үшін қарызегім, қарекегінің басқаласы. Шырайына тамсын арман, суын ішемешін арман. Менің үшін қарызегім, келемесі әпсенеді. Кейін болсын қалқымның керегесі, кетмесін Алланың берген берекесі. Мұсылман ұрысына несеп болған, құтлы болсын бүгінгі Төрібай ағамыздың той берекесі. Әулем бар, ассалам алейкум. Ассалам алейкум, үрметті тойымыздың, төріміздің шарасы болған аталар, жасылкелер, ел баставатқан биағалар. Бәршеңізге ең алдыменен бүгінгі атқа таң бірек болсын. Неке құяш шарқырап, жәннеттің дәргөзінің үлкесі болған, қарасек алатында міне бүгін үлкен қуаныш, ұлы той әзілер. Бұл қуанышымыздың, бұл тойымыздың себепшісі, өзіміздің жасылкен ағамыз, ел сыйлаған, ел үрмет еткен, елге үлгі болған шаңырақтардың бірі, Төрібай ағамыздың, Зүлпәдай ағамыздың шаңырағында міне бүгін үлкен қуаныш, ұлы той әзілер. Төрібай ағамыздың биінің дарманы, көзінің қарасы болған, ұлары Бахрам жанды үйлендіріп, сізді біз осындай дәрігеге жиып, тойлар бастамадықты. Шаңырақта бастанып отқан тойлары, тойларға ұласын, алып отқан патиялар, Алла дәрігінде қабыл болып, періштенің құлақларына үнсін. Айтады ғой, жақсы ынсанлардың үйіне жақсы келеді әзілер, жақсы менен қосыла бақсы келеді. Бүгінгі Төрібай ағамыздың шаңырағына бірқанша ағайлер, туған туыстар, дос ералар, бұта тамырлар келіп отыр. Келген қадеміне гүлдер бітіп, нұрлар жаусын әзіздер. Жаңа ғана жақсы деген сөзді айтып өтіп жатырмыз. Өзбекстан, Қырғызстан халық шайыры Ирамаға Юсуптың қаламынан өрілген мынандай бір жақсы сөздер бар. Жақсы ынсанларға жолыққан күні ұйқың құтың болар, уақытың қош болар, күйеулерде ілхам өш болар, жақсы адамдарға жолыққан күн дейді. Әзіздер, жақсы адамдарменен дұздамек болу әрбірімізге нәсіп әйлесін дейміз. Біздер де өз кезегінде жәмәтіміз атынан бүгінгі бастандырып жатқан тойларға оң болсын, құтты болсын айтумен бір керекте жайып сазарға нәубетті береміз. Саз менен сәубетті ұялған демеңдер адам аты бұнет болғалы бардыр. Тойдың көркі саз, көлдің көркі қаз деп бүгінгі тойымызда жайып саздар жаңлайды. Әзіздер, шаңырақтарыңызға тойлар жарасады. Әр бір шаңырақта тойлар жақсы гүлдер көп болсын. Құтлы болсын тойларыңыз, және болсын тойларыңыз. Марқұма, тойлар бөрек болсын әзіздер. Тойлар бөрек болсын, марқұма. Қош келіпсіздер. Boylarımız, köpüşümde yaşasaldı, canım.